amigos, sean bienvenidos a su espacio Bienestar Saludable. El día de hoy estaremos hablando del bruxismo, este hábito de apretar o rechinar los dientes y que muchas veces requiere un abordaje multidisciplinario. Veamos. El acelerado ritmo de vida y el estrés estimula notoriamente el hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes. Carlos Álvarez, odontólogo especialista en trastornos de la articulación temporomandibular, explica por qué todo debe estar alineado. Si la mandíbula no está bien orientada con respecto a la articulación temporomandibular, entonces nos encontramos de que no coinciden las cosas. Debe coincidir la articulación, los músculos y los dientes en un solo momento. Pero cuando eso no pasa, entonces la persona desarrolla hábitos parafuncionales que llamamos, que es el bruxismo. Empiezan a rechinar los dientes. El bruxismo no tratado causa dolores de cabeza, musculares y dentales. Existen 4 diagnósticos. Que puede ser una pieza dental, puede ser la articulación, puede ser la musculatura o puede ser los nervios, el nervio trigémino. Pero entonces los nervios también, digamos, dan su respuesta. Entonces estas 4 cosas podemos hacerlas, pero corregimos, ayudamos mucho cuando ponemos lo que llamamos la férula. La férula que está aquí, y entonces tiene que ser rígida. Y en el maxilar superior la colocamos aquí, la llevamos aquí y debemos guiar la mandíbula por el mentón. ¿Ven? Le decimos al paciente que afloje la mano para que entienda lo que estamos tratando de hacer y sostenemos bien la cabeza y le hacemos este movimiento para ver, con este movimiento en el mentón, tanto a la derecha como a la izquierda, las articulaciones quedan en su sitio, están en su sitio, y entonces, porque si lo hacemos a un solo lado, podemos hacer una desviación de la mandíbula. Luego que me hizo el tratamiento de la férula, he mejorado muchísimo. La colocación de la férula requiere un seguimiento frecuente para garantizar la alineación entre dientes, musculatura y articulación. También hay otros tratamientos. Todo dependerá de cada caso. Se recomienda asimismo un acompañamiento psicológico o psiquiátrico para trabajar la emocionalidad que envuelve la aparición de este hábito. Ya lo sabes entonces, ante cualquier molestia bucal o dental, no dudes en acudir al odontólogo. Así finalizamos su espacio Bienestar Saludable. En Instagram me consiguen como @EvelynGuarenas. Nos vemos en una próxima oportunidad.